diri guys sa mga wellness program sa Resort 2. So nami karon sa DG Beach Camp Resorts. So mo ni ilang dagat diri guys. Undot kay diri guys ilang dagat. So karon pertinit ta kay udto man. So ligay ibang mga bata guys wala kay init, like hadlock sa init. So mo ni ilang dagat diri guys. So limpyo gyapon ilang dagat, wala mga hugaw. So guys no, so mo diri ang G&D Camp Resorts diri sa Hingoog City. Ano yung mga singer na guys. Hey! George.